Ah, boss, pili ka. Kuya Bang, gwapo. Gwapo. Kuya Bang, boss, gwapo. Kahit kalso mo sa gulong, matibay. Kahit tapakan mo, di mababasag, boss. Gwapo. Pili ka, boss, gwapo. Kayo na ba isa? Gandang klase. Quality, kakaiba. Karin ka kuya? Magkakarin? Saan magkakarin? Dito po, Sa'yo? Sama po. Ah, boss, gwapo. Hindi, wala pang extra. Ay, isa na rin? sa bawte. Lag, bali. Sila, boss, gwapo. Kahit kalso mo sa gulong, matibay. Huwag mo lang patatamaan. Quality. Boss, na ibang gwapo. Gwapo, sir. Bila, sir. Vlog ako, sir, eh. Bila, sir. Meron na. Meron na. Shout out, shout out. Gwapo yung mga biyan niya daw. Kumakain. Ah. Hmm. Ganun na natin. Nalalaglag.